chengsi ningve mate burning topic netum kachethan pon kangtung abang lahenlo, flyover. Flyover alamthe mate non patumi hetlang, labangso alam ke dak member hostel. Lasi monit atum ajat akam le klem, ajat asai le klem sitame isi a reason, with reason, lapen a usefulness do nangji. Mane rat atum kekim pen kopi ale lo kelongpo. Lapen merit demerit akeme lapen akaheno akanahok lapen ale labang itum chini nangji. Lasi labangso alam aputhak kepathanji aphan ne akehai Sir Rajesh Tisso aphan si aphrangsi apor piponpo lapen non ladak akenangsot abang pilo. Itum development pen le itum chengpon nang. Nilip a constituency nangli chinilo. Penang anim abangke tovar kali chot kali, dolong ta ave. Atumi hetlang itum video ta theklong, keso kepon, kecharchong kecharchong pon. Pe pensi katilup si kepon. Lasi akenangsot adim along pi apot pipe ta development. Non ladak abangke Diphu a context lang namlo ponte dak abangke itum traffic jam pon non ta itum an ong-e lang. Lapusi laso ateng le tovar abangke selam sitame choklang. Sitame non abangke ilitum akenangji adim along ma pelele si dak abang. Lasi neli kipuipo abangke lahenlo, Arleng kethe atum lapen non labangso flyover a scheme kevan a project along kedengdun abangphu atum, council atum aphan isi kipu kangtung abang lahenlo. Latum ke contract labangso akam kepachun pen tangka mekchot pusi ne pudam. Lasi laso aputhak neli Rajesh Tisso aphan si aphrangsi neli apor pilo. Cholo lo, aphrangsi talk show on Sixth Schedule live la kelang akorte lapen ejirdan aphan neli kardom pajirlo. Anyway, la flyover aputhak neliphan lam pathan toi alam aputhak neli kaningje kangtung abang lahelo. Flyover dak Diphu rongsopi along kosemarji. Laso alam aputhak abang ke lapu helo je nelitum along kaprek a flyover kesemar dam abang nelitum pudun ingtungte. Kepudunji alam ave. Ta kopi apotsi dak Diphu rongsopi along flyover kasemarji 1.4 kilometer. Laso along nelitum kopi apotsi objection pidun nangkok. Alamthe abang lahelo, ilitum a historical, ilitum anokbe, dak ilitum a identity, ladak Rongpharpi Rongbe, dak la-an akumlin kelangbe. Pirthe dak amonit le Diphu Karbi Anglong headquarter along kevang lake jok kathek anglong. Sita non abangke aphrang pen kevang katheklong atum ta non labangso flyover kasemar amen pen tuk jok katheklonglelo. Lapen kevang lelang atum ta dak Rongpharpi nokbe labangso akumlin lake koko Karbi atum anokbe. Lason pensi lason nangkeplanglo si labangso akumlin abangke semar nangkoklo. Lasi kachini kangtung atum ta chinipo. Laso aputhak study lo pute. Lasi non labangso akumlin abangke tuk joksi pavedetji. Lahenlo nelitum kachedon unji pu abangke. Lasi labangso adolong lapu-an a scheme kethe 1.5 crore pune kalanglo. 200 crore pune, 150 crore pune. 200 crore. Oh, 200 crore pu alam do. La-an atangka ke-ong. Ladak kim kedera, ladak khoros re dera. Netum nemethang Nilip a constituency along. Dak Nilip block pen kepangcheng ladak thengpi dolong. Dak batahini kethom lo monit atum keklo. Dak pen dampo haladak Borpung lapen Borlangso kekap haladak Sarihuti. Ladak kachekap along la Bahali Kalioni aroi dolang. Ladak dono. Lanjot hala Tarapung aroi along la Bahali alang dolang. Hadak la hako hini kethom dolang. Laso dak ta kep ba dolang dolong kedo nai. Rat atum so der ahut hospital si kachelang damji aphan lang kethe ahut lang bha dun-e. Phan kacheparu na kacheparu ne lapu ke keso nangketan. Halahai atum aphan matha thelo ma. Rat atum chinilo, Diphu, rat atum ke chini rong kedo atum abangke. Diphu a town along flyover kasemar nangji akenangsot ave. Rong along dolong ave pinpin, tovar ave pinpin, hospital ave pinpin. Lo kecharli hem ave pinpin, halahai le padevelop pon pusi rong asor ta non netum aphan lahai alam nangpali. Dak ne kopi apotsi MAC Abhijit Kro chinidetlo. Kopi apotsi Simeon Rongphar chinidetlo. Sarupathar constituency along rat atum dolong kehelam ave, thengpi adolong saide lang. Haladak keklo bang eklo hor kangri, hor kejun pen bangso dong kedam atum. Dak heavy load agari pon ne. Lason side lang, dak det kali lang. Along kaprek kaprek kitim dopik lang. Lasi non abangke development amen pen la kachipaklang labangke nelitum abangke Diphu town along ko-an ma kaprek kaprek padevelop, eta flyover aputhak pen development keklem abangke lake chepaklang nangne pusi pu kangtung. Athema non abangke tovar kave abangsi develop ronglo, tovar kedo abang develop puthai detlo. School kave ke-ong un-an abang halaso abangsi padevelop thuronglo non abangke. Langsi detlo. Si development pu nangtum kachipura lake thangna ali ni pusi ne pudam itum. To kero pilo Rajesh Tisso comment alangli kipu kangtung mate kethan kangtung ke lahenlo, alangli lason son a flyover kekim tan pen mate rong ajo dolong kave dopik lang. Thengpi adolong kedamtang neli non Bapuram Terang aphansi non damthupitpo. Kedamtang rong plimplam along laso incident do-etlo haladak sarbura. Akesar abangphu ajo kachehelat amat cycle pen langklo chok. Amatsi apran dam nangjuilo. Lason emek pen theklonglo ilitum incident. Tangte kopi apotsi council atum chini kedetlo non anta. Konatsi development pinai ma, konatsi nangne ma, alangtum jongsi Karbi Anglong anokbe cheplangji pulo tangte Karbi Anglong atok ano akesung amokha abang itum chini adengji. Lasi non damthupitpo akehai sar Bapuram Terang. Kedamtang ilitum theklonglo rong plimplam adunghetlo ahavar along sarbura klop phit amat apran dam nangjui. Kopi apotlo la council atum negligence kalima kalang? Kalanglo. Lasi laso aputhak nangli than ik tha. Lake kadokave ta thekpronglo, ilitum social media along theklonglo. Ahem asor keso pen duai kedam dam ajoine si alangli kechedam si. Laso klop phitlo. La-anchot kali ladak hala kithi si ilitum theklong cholo. Kithi the aphrang ahut kechengkoi pen keso abang ilitum theklongle pinlo ladak. Lason kechengkoi tong rok tang ho, akeng chinglok lithop hala dopiklo. Lapen laso dolong ajoine ke non pen chot kali ningkan phli pho pen tang sanglangpiklo. Lapen halatum BJP atum la election ahut ahut lote dampo dolong nangpipo pu kechak ke pachobai ke kabitai dopiklo lake rat atum. Ata chinilo ba ilitum kadokave ta theklonglo lason jo. Lason chot anta li nangli ladak la rong plimplam adung arai along nangli la National Highway along connectivity atovar mokha lang tha link road mokha. Hala highway arai pen amatsi nangli tovar gari amatsi parlu nangli dong hote. Ete Karbi Anglong PWD department atum konatlo keklem ke to, ente development ke. Konatsi Karbi Anglong PWD a department atangka kevarlaplo la, amang la, abang ke lasi. Alangli pu, ilitum vice president kipu, lapen ilitum la legal cell, Teron Song kipu, labang ke ahokpetlo labang ke BJP atum, konat ma development kele nangji labang ke, nahok ta ledamde la Diphu town pe ma ta labang ke chokche pusi nelitum abang ke la, flyover mata kejong dam nangkoklo, lapen kadokave alam abang lang. Lapen ako neli isi alam pu ingtung, haladak Tokso along hala, penang halatum hala Simeon akehai pen hala ki asile Kramsa sangho. Di, alanglitum ason son abang ke, mane la, hala BJP along dun pen ilitum aphan APHLC aphan asor sa abang ke lake, ekdom kechilon abang ke avepinlo pu. Lasi hadak neli nangliphan ako isi a-question arjuthupo, Paklangso adolong komantu ne ningkan pho ningkan throksi ningkan kep aphrang mena non anta haladak RCC a-bridge anta ave. Ave. Paklangso along ta nangli kedamtang MAC uta thurlo nangli chinilo. Paklangso adolong non anta cycle keve phere meme kalima kalang. Kalang. Nangli than paklang. Lapen haladak avepinlo non ta la gari lote nangli gari kangtai pon masi ne. Lapen thu ala nangli auto phere pon ta linglang lutlo. La-anchot le Sarihajan pen lapu nangli PWD IB pen lut pen lut nangli gari pon ne. Nangli gari ke tovar beng pikang kok lapu ekeng mesi dam nangji. Kalte langroi si hat pon nangji. Ningkreng bang la langroi si patete roi puno ke dam ni lasi nangli ho Sariali pen apak kek si lapu adung an bang ning dolong bang avepinlo. Tovar ta avepinlo. Jo lasonlo hadak athak ta avelo nangli. Kechela tovar ave. Sarupathar ta. Kadokave ta thekprong. Lasi akero pilo, alangli akehai Bapuram Terang pen ta Sarupathar a-context NC non anta RJ Bridge bodi hola. Kalang. Tangte lang, non haladak ta RJ Bridge la non anta pending lang, half done lang, tangte lang, lata halaso atangka la chodetlo. Lapen lason athaksi Paklangso adolong ta thengpi adolong lang, non anta tangte. Lasi laso aputhak ne puthot damthuphitpo, akehai Sar Rajen Timung aphansi neli kepathan aphansi apor piponpo. Ilitum vote ke nahok pen itum akenang do. Rong atok ano kadokave pen ta pangrumpetsi inut a-MAC ba inut a-EM CEM kacheman. Kalima kalang dei. Kalang. Lasi itum town alongsi development klemret chotpo mante. Rong along itum akeduk diat akesung diat atum. Ase angtong itum arjuji diatpo ma. Lasi neli Rajen Timung aphan karju kangtung ke lahenlo. Ilitum rong mate dak local Lumbajong area tame lason thakthaksi tovar kave pen chenglok dolong ketonai dopik lang. Lasi itum town along klemchot pen rong along itum klempipedet, laso chokji ma? Laso aputhak nangli than-ik tha. Chorolo la kadokave development pu kadokave laso aputhak apot nangkarju apot. Lasi lahelo non jasemet Lumbajong along neli damlonang, non la flyover laso kimi ta dak Lumbajong amarlo he, Diphu rongsopi lo he di. Labang ke non amat necessary pu kali la. Athema traffic jam pik pusi kepaklang nasi la flyover he rining pala di. Dak kopipi lo itum kenohokpo. Mapen Tisso sangho ke hai japulo. Rongpharpi Nokbe akumlin. Dei, la ta tukpo konane BM kokpo. Laisi lo. Hini ke Semson Sing Ingti apark. Di, laso dunghripo, a Semson Sing Ingti akumlin ke ha ber dokokpo. Ha angsong si flyover dokokpo. Hadak pen bang pini kove kecho atum, pini netum ke ingthok thappo kado, hala aber si dokok. Kalima? Kalang. Sonni lo bo. Son thom abang ke hadak Semson Sing Ingti apark athengno alongsi organization do-an atum ba party tin atum ta dharna kangni titi hadaksi. Lasi son thom lo, son phli abang ke lahelo. Ari ri ke la Karbi akulat non ingpudun rinti lo kadi, aja atum. Lahai akulat anta thenglok phalang no longpo pu. Komane dak arlo pen kachejok do. Je lahai identity an kepavirji aphan ke lapu jongsi itum klemlo pulote. Neli dak Rajen Timung, Rajen Timung aphan isi a-question jokondetpo. Ladak itum non imek pen atheklong kedamtang ta itum imek athengno pensi kavelo. Lasi lake RSS atum a-demand charter ateng ke lahenlo. La tribal atum, tribe atum identity kepave thu ke hedi ho. Lake RSS atum a-motive lo, a-intention lo, lapen latum ke amethang aphurkimo, lapen amethang a-culture alam inglong akhei atum akemang ason aphurkimo anta angthek pave lapnai pusi RSS a-demand charter along. Lahelo ke. Lasi nangli laso ta ko thanpon to chala. La veklo non ta. Athema laso akumlin hala Bongo Sena atum RSS atum ke langselet pilo la Rongpharpi Nokbe akumlin dokok ke. Athe Diphu ke bang, oh, Diphu ke bang pen lo masi nangtongpo ladak theklonglo. Langselet pilo latum ke. Hini pen abang ke Semson Sing laru, Semson Sing Ingti akumlin lo langselet pilo latum ke. Athe lake founder lo ke. Founder lake, Karbi Anglong founder lo ke. Lahelo. Lasi lake non jongsi tovar selamji pulote Mijung atovar, Dari Adong, Lang-etso. Kado Lang-etso, Langkaijan, non barikha apor avepinlo. Dak Nilalung ke yo, ningkan ko-an pen ta Nilalung asor aphan tovar kipipo ave. Ni, ha Disamana tamo yo, Lumbajong along matame. Lake aphi alam lo, development di ward number 4 la, dak medical college, hospital pen kepar pen Rongmili. Babo, ward number 4, town area lo lake. Tovar do ma hadak? Ave, langbung langpet sai di jono. Lasi, BJP atum ke lake development ke hedi. Kalang lo, alanglitum ke development lo. Alanglitum development klempiklo. Kopipilo development ke? Number one, KCSO atum patta long nangne, patta kipi akam, development. KCSO atum dak vote nangjokdun longle, nangpejokdun longlo. Number two, development. KCSO atum dak nangthurdun longle, nangpethurdun longlo. MAC chot kali non EM anta pemande, development. Lapen kulat anta kadokave, dak kadokave KCSO chibui he, development piklo alanglitum. Labang ke inglong aso atum aphan alanglitum keklem kali. La kadokave KCL KB atum aphan adim kepek apotsi lake BJP ke development nangkoklo. Kalima? Development nangkoklo lake. Halatum aphansi a-development. Non la Rongpharpi Rongpi terek joklo kadi. Komat aphanlo develop ke? Hala KCSO atum aphanlo, halatum langselet pik ke mati. Identity an kepavirji pulo, Pulo ke mati di. Lahelo halatum a-development. Lasi BJP a-development ke lahelo. La itum identity do-an, lapen itum sakuri, itum aphan nangpipe ha anut kaprek aphan kipi, hala helo development. Non ason hala keso, neli balong budi ha misi charchong ri nadi, lang epar he. Hala ke development kali latum ke. Inglong aso atum aphan le kapa-develop kali ke de ke lake. To ne, lahelo. Rajen Timung, mane nangli along vangthu pusitame non itum along panelist dokok lang pusi akehai sar Kursing Timung aphan si neli alam arjuponpo. Lason thakthaksi West Karbi Anglong a-district along ta dolong ketangte dolang. Lasi laso dolong komantu si ketangpo lapen labangso dolong ketangte pen monit atum kasiksak dopiklo lapen apran ta damnanglo. Lasi laso aputhak konatsi labangso dolong kekim ketangte lo ma, halaso adim lapen amen nangli than asonte rat aphan ansose klarthu muchaji. Choro lo, nangli neliphan apor nangpi apot. Lasi nangli nangkejong abangke West Karbi Anglong alam di. West Karbi Anglong ke amen ta neli pu nangkokpo Telehor adolong, Hamren constituency. Lake Hamren main road lo lake. Lapen Amlong adolong, lapen Jengkha ahithi adung isi adolong do, dak ta thengpi adolong. Ante pi apotsi halabangso adolong tangte angko le pisi dak flyover kevan nangpo le labangso alam pajula. Ningkan pho sose la Telehor adolong abangke. Hadak monit atum ta thi bang thilo. Anke barla apor de lang lumsai po asau kechehelat ta monit atum siksak ta dodo ta. Lasi patoe BJP achamcha, agunda pule pu data chon neli gunda pusi pu nangkokpo, a BJP masi gunda angse gente. Lasi a category mata gunda category angse towe lam kaningje atum anta. Gunda category lo hala reng-ang reng-ung le ekdom nopak nopak lang ham titi hai. Same category lo alangtum ke. Lasi alanglitum aphan neli pachini kangtung lo. Je Telehor adolong, Amlong adolong, lapen Jengkha hithi adung adolong, nanglitum pi apotlo patang klem klem thenot hadak. Halaso adolong nangtum pi apotlo selam thekthedet ke ante. Hadak aphan nangtum scheme an thekthedet pi apotlo. Labangso alam nangtum aphan arjulang. Lasi patoe kaningje gunda category. Gunda lahai atum ke. Gunda toyani atum lahai atum ke. Lasi gunda pusi neli pu nangkok-i. RSS te gunda ke ante. Lasi alam abangke towe press meet kedo agunda atum aphan neli arju ingtung lang. Je Rongpharpi Rongbe pusi pu nangji, Nokbe pu kali. Pulotangte latum ke gunda lo ke RSS ke ante. Lasi nanglitum jongsi Karbi akhei chinghon duk pulotangte Rongbe si kenai ma Nokbe si nangtum kacharlilo. Nanglitum henlo Rongbe ke. Lasi nanglitum nangli khei aphan ta chinghon hederlo. Lasi nanglitum si Rongbe lo. Itum ke Nokbe pusi chipu-i. Athe nangtum kaningje nangkok ke RSS Bongo Sena asakor nangtum ke. Nangtum ke Bongo Sena RSS asakor si pini ke Rongbe pu nangtum pu ronglo. Netum APHLC lapen Karbi Anglong arat an ke alangliphan ke netum Nokbepi pusi netum hokji. Ako jongsi nangtum ning nai pote nangpaklang po jo. Towe hala RSS agundagiri atum towe lam kaningje atum ho. Dak kopilo tok ke jo. Kareng Ronghangpi, Rongpharpi, Nokbe. Lake lam Karbi Lammet Amei pen ta lake nangpaklangpi an lo jo. Ke Lammet Amei arju thap latum kipu. Lapen nanglitum ke isi ako ke thekthek category ta neli nangpaklang po. Nanglitum ke Sukur Ali a-category lang nangtum ke. Sukur Ali chinilo bo nangtum ta Assam along le hala. Assam along. Club ko alam he. Lahelo nangtum Sukur Ali angse nangtum jo. Theklongle lang ma ho. Nangpaklang po nangtum aphan ho. Lasi nanglitum jongsi kethekser pulotangte lam ningje pame, lapen lam keningje abang nangtum ta chiri. Mane alanglitum hedi, hala. Nangli lam along nangje jong lo, nang lo. Hala kehang pangtar le itum aphan nang asosar ke di. Pini pina chairman aso ason nangpekponji mene ma puti. Oh, la non, aso bhar chot ahok le. Non, non nominated MAC dolang ma didi. Hala kopine kepon he board chairman, mana ne forest chairman, pina lahai. Sorsa dun chomlo te, didi ho, hala varsai along nui mene. Ada istilah neli ningje chulang. Ada la APHLC aphan sorsa chomlo pute. Aso sa chairman nangpekponji mene la. Ako istilah ningje chulang de, hala dak do. Boro aphan ke ST pinangne pusi hang sarlang sarlang sese. Mensupi jongsi pathethe pulote pini ban pa-inai pusi ningje atum lo. Non bang amena atum chilo. Ta isi alam dak itum karjunai pulo. Boro aphan jongsi, Boro aphan ST pilongle pusi hang sarlang sarlang si akeng pen vanglo. Ante 1951 pen non an hala ST kali pinthon ipol ante MAC pathur aret. Ha? ST kali atum hani pol longle panam longre pol sakuri. He paklem ro pol si longle ala pilo po vote pajok longre. ST lo mande halatum. Labangso alam nanglitum reply nangchipi thap to. Oi. Ha? Nangtum reply pithek ma? Oi. Karbi Anglong arat aphan reply chipli ha. Hemprek along nanglitum nanghu pen chingpu haihedet pipol ante puthot to. Nanglitum Hemprek alam ningje thot to. Nanglitum dom doplo tangte. Lapen nanglitum ke gunda alongsi nangtum pini ta chepok do. Nanglitum aphan ke songja pu ke nanghok he. Nangtum hai gunda pusi rat atum nanghokji. Kopilo putangte Bithung along kedo agunda pensi nangtum isi avelo. Lapen latum ke son ni kipu kangtung mang lo. Phurkimo chelangle atum ke. Karbi a-history langle, ason ason a-history langle si kangbop thap hedi lo. Lapen ako isi alam pudam mati. Open belum mati. Pen di latum ke. Rong party rong bede ha. APHLC atum ke Karbi Anglong arat lapen APHLC atum kamatha ke labangso identity mate angthek birder nang pusi kapherelo. Mo ladak non isi alam lo, council along non kopilo itum kedo puthot to. Itum ha district council kelong pen labangso ahem iki pini anta itum avedetlo kente. Lasi itum APHLC pen abangke labangso flyover kekim abangke itum ke non amat ke nangne la. Seta apor pen nang thalang tha. Apor pen abangke itum ta labangke itum ta chedon unji. Seta non amat selamji pulo tangte tovar akethe selam tame. Diphu along la-an ekdom traffic jam piklo puke non ke avelang kente. To hala, ahut isi ke 24 plus kacheklong abang. Tuliram Ronghang a-osa kachekrong abang non. Dei, alangtum ta family politics pusi keningje mati. Amena atum ta Tuliram Ronghang a-osa si non ke lam kepaningjelo te. Latong MAC a-orlo mate lahai do lam kaningje. Lasi gunda pute gunda lo lahai tungge. Lasi lason ta ningje haidetlo. Lasi nanglitum ta inut MAC pute nangli alam abang kaningje abangke chere chetha. Lapen IAS pu abangke Karbi Anglong bangkon do ma neli nanglitum aphan arjulang. Open challenge lo nangtum aphan. Karbi Anglong bangkon nangtum IAS paman thek. Nangtum aphan arjulang te. Pilo nangtum rat aphan pilo than than gente. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan pachingthur-i pulo tangte, mo hata itum, nelitum Vice President ta ningjelo. Nelitum Vice President ta ningjelo. Je jongsi pachingthur-i pulo tangte, Nilip along ason, Borpung, Tarapung atovar, hala pu selam damtha lapen dolong den don damtha, cement adolong. Flyover selam damnoi. Lason thakthaksi Langlokso anat, lason thakthaksi Amreng anat ta dolang non ta. Hala puta kacharchong kacharchong dolang non pon ta. Lapen Jirikindeng pen dak Kheroni. Ladak pulo nangtum tovar selam man medet kente. Nangtum pulo selam thekthedet ke. Ningkan 15 bak nai ma labangso tovar selam aphan. Lapen Hemprek alam. Nanglitum pi pusi non ta ningje haidetlo. Rat aphan nangtum chongthuiri. Apor abang, hedi. Alai lom soni la apor hangchet po nangliphan de ho. Lasi alanglitum aphan neli ningje kangtung abangke, nanglipok aphan ke, rat aphan lam chobai thanri. Mo labangso nangkebisar ke rat si nangbisar-i nangtum aphan. Halaso apor ke nanglitum damthai detji. Lasi, lason abangke nanglitum rat aphan pamanghuri. Nanglitum jongsi ahok Karbi akhei aphan klem pulo tangte, bang aphi do nangne. Bang akeng arung do nangne. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan klem pute nanglitum arjap thuk hai noi. Lapen Rongpharpi, Nokbe ason nangtum chesong noi. Chesong hai ma nangtum. Nangli dom dom ma nangtum. Labangso alam nangtum aphan arjulang. Nangtum jongsi la-an akethek pulo tangte. Lapen isi alam dolang pini hala RSS agent atum APHLC aphan nangkipu. Je Tuliram Ronghang akehai pensi atum ke kachingki pu. Labangso alam abang neli nongve pini paklangdet pu. Hala RSS lapen BJP agent atum. Pini press meet kedo. Alam abang ke lalo, ASDC along Daniel Teron akehai kaningje alam abang ke neli pu nangkokji ha. Nelitum labangso a-memorandum thalam application thondam Karbi atum longle amena dokok at a-info apathaksi halaso a-info dolor pisi komane patta selemdat laso alam kerapdun labangso memorandum thondam ho. Rat atum abang lang ho. Netum ke kesung aphan kerapdun. Lapen koloso apor si photo nanguthaidun ta neli chini. Halabangso itum council halabangso hempi karulok state kethom nasi photo nang-endun. Itum ta chingki uta kam he lake. Lake agent. Agent lake. Lake pini labangso alam kamaningje paningje ta jakomal tangte Amarsing Tisso kehai. Si alangliphan ketoi lake. Lapen hedi. ASDC hoi pen ketoi kali. ASDC hoi pen ketoi kali. Lapen isi ne pudun kangtung ke Daniel Teron pu amonit ke hedi ho. Nangtum chinine ho la Facebook comment along nangpidun la. Sixth Schedule go back pu abang lo lake. Oh, lake. Sixth Schedule jongsi go back. Laso alam chingki uta. Chingki uta nangne lake. Sixth Schedule jongsi go back pulo tangte hedi amethang ke ahem he hula inghun nangsi chikim nang. Lake amonit ta lake a-category mata lake Sukur Ali a-category la lake. Sukur Ali chinilo bo. Assam along hala plot pupu he. Halabangso obai pupu he. Halabangso a-category lake. Lahelo si pulote, Sixth Schedule jongsi go back pulote. Tomon along le hem chikim namo. Ake dak pilo longle patta. La, nangne deji mai tum, nai ma didi. Lasi Sixth Schedule go back pu abang lo Daniel Teron ta. Kethe kachekrong abang. Lasi laso application thanam ta neli apor ta nangthan neli de ho aron ita 27 June 2022 jo. A-date ta nangthan ta ke ho. Halabangso arni si thondam. Hala non four way line he. Ne ateng de labangso four way la ta halabangso Sukur Ali Teron asangho sita he. Ladak lenden dodun chet ipo la four way along neli chini ateng te. Latum helo BJP team ke. Latum helo BJP team ke. Longle latum si four way lo amen kethap alangli amen ta do ne pine le. Alangli pulo family politics. Hala nangli side do ke family nangliphan ke contract ke nangpiponbom bonta. Ha? Therak re ma nangli. Lapen nangli inut a-leader pulo tangte nangli helo ASDC along kepachekapdun cheng abang ta. Neli ta ASDC amonit ahut isi ke. Nangli helo dalal. Lale chini pame. Lapen non isi alam helo lo ne ahin pen ta. Pine dunpo, lasi kejutsi alam abang lahelo. Non jong hele chepangtang ta rat atum ke already chini-etlo. Rat atum jong hele cheparok ka APHLC aphan ASDC atum nangsorsa pu ta di vote kejok pensi kedamtang MAC election keklanglo. Kali ma kalang? Kalang. Keso sao kali ma kalang? Kalang. Oh, kalanglo mati lake. Kalang. Non ke jong hele nangsorsa pu ta APHLC atum ke activities do lapen constitution ateng pensi keklem. Paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen ta High Court a-verdict ta do, lapen non ta netum Supreme Court kedai aphan ta challenge lake. Lapen ako isi alam pulo de. Hala Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang kipu pu APHLC lo hala paragraph 2, subparagraph 7 ateng pen ke konatsi voter list kangthan do pulo. Hala paragraph 6 alongsi ketok dolo kente. Nangmena le voter list selam ote. Nangmena pute Tuliram Ronghang akehai CEM alangli pipo lo selam le kente. Ha? Komat kaphere lo te. Selam le lo te halatum ke development lo, hala KCSO atum aphan. Selam lo pute KCSO atum aphan development klem longle atum mati. Oh, hala helo. Hap tu development lo ke hala KCSO atum aphan helo. Lapen an isi alam dolang de ho. Ilitum APHLC Vothatlangso LAC a-president akehai Bikram Hanse alam ta neli non van nangkokpo, an isi pen laso alam kaningjepo apor si longledet. Halabangso apor ahut CEM Tuliram Ronghang agunda atum phone nangkelo ke loudspeaker si on-ak lo neli ta dolo hadak ke. Je nangliphan nominated MAC nangpipo, nangli election nangthurdunde noi pusi alangli kipu, alanglitum agunda atum. Lapen 24 arni scrutiny arni baji 10 apor Dongka along edon ahem along CEM Tuliram Ronghang ahem asor alangli achor Kache Teronpi akehaipi haladak si do. Neli chini, halabangso ahut je Bikram nangthur nangnelo. Ne nangkeng tame nangchordom pu batai thom chordom. Lake ahok alam ke ante. Nangthurdam nelo pusi alanglitum kipulo. Anke ladak pen itum dak pen damde along chepajok kang bor-i bor pen vangjuilo. Ha Hamren damlo. Hamren pen itum baji kethom vanglo. Vangbom ahut phone nanglo, lari sikaro naklo. Bikrom, nangthurthe dan ko itum ta dak Bithung along abangke isi a-record binang, isi phurkimo binang pusi rat along alanglitum phone nanglo, alangli Hanse Sangho aphan. Amat alangli pulo ke ne lahai ke cheplang pelo, udelo netum ke. Netum ta khei along do pusi alangli pulo. Anke vangbom vangbom ko Langsudo along. Langsudo field along nangli loklo, bang kethom agunda atum si netum aphan Bolero pen nangkaplung dunsu. Je sang thako marli, sang thako pu. Je chingki sinang pu. Lason nangkaplung nangbo hem le, nangbo hem le, nangbo hem vanglo. Hem bang phli amonit bang. Kevang ta bang rapet pe latum. Inut chingki dangdetde inut, inut chingki dangdetde inut bang phli amonit bang. Inut ke amen ajongdetpo, Kathar Sangho. Alangli men ke ahori isi ke newspaper amat BJP along klemdun ong alangliphan sorplot. News si klemdun, neli amen sungselo. Lasi, labang ke ahok lo, alanglitum kipu ke nominated MAC nangpipo, nangthur nangnelo pu. Ako alangliphan ako therthu. Non kevangji MAC election ke nangthur noi Bikrom pusi Hanse Sangho aphan pu. Langthe atum kipu thulo. Lake te. Lake ahok lo lake. Alangliphan puveklo lake, neli ta dolo lake. Witness lo lake. Non damthu pilo nang, kepadusi ke lahenlo, ne inut pen inut comment enbom po non jasemet, isi birta keme abang lahenlo, kedamtang Tarabasa along LAMPS election kachepatedun, APHLC pen jasemet bang kep akorte lapen ingjir atum haidunlo, lasi congratulate alangtum aphan pidunlo, lapen non aphi birta kirip mate kelongthu abang ke lason henlo, la LAMPS along kehai abangphu abangphi atum aphan inut nut pen lakh thomkep BJP atum kenamji aphan kabor-i pusi non alangtum pen lam nangchethan. Lasi laso aputhak la BJP atum ke kenam kejor loklo ma latum ke. Lasi laso aputhak ne Rajen aphansi aphrangsi arjuponpo lapen Terang Sangho lapen Rajesh Tisso along damthupo, pithihek pen. Ahok alam lo lake, mane BJP atum ke a-ot henodak mati. Ni, lasi a-ot henodak apotsi pen lasi thanlo kadi amonit atum ta henodaklo, a-ot ta henodaklo. Lasi la khei longri cherai komthip nang putu ke latum ke sap ta ningdokdelo lake. Kosonsi bang aphan, non la BJP along jongsi itum latum aphan namdun pen van-etlo pulote, itumsi la keche aso atum aphan development akam klem pilongpo pu alam. Hatum lake. Lasi development, development pu la hedi. Pu Karbi arong ke than avedetlo lasi. La keche aso atum aphan ke padevelop piklo. Ke padevelop ya thek amu pen pulo ke mati. EM, hala MAC nangthurdun longle ta nangthurdun longloklo, lata isi a-development lo. Patta nanglongdun nangne, Sixth Schedule aron ateng pen pulote halatum patta nanglong longloklo, lata isi a-development lo. Ni, lapen sakuri, keche aso atum aphan pilongle, KSA atum, kadokave kaprek kaprek atum, organization atum, hangjo, hangjo, kachesong di. Anke hala pu pekponbomlo, kadokave, di, la lata isi a-development lo. Lasi Karbi atum inglong aso atum aphan kali lake. Development for lake non-tribals atum aphan. Keche aso atum aphansi development akam keklembomlo lasi latum a-ot ke henopik apotsi komane abang jongsi non la LAMPS ahut kali. Ward commissioner kehai atum aphan nam pigi non. Latum kopi pulo pulote latum aphan namdun ra itum keche aso atum aphan padevelop si nangpo. Lapen hala non flyover ke di 200 crore pulo mati di. Halatum ke la 200 crore pu amatsi. Latum ke lahai komentu itum si, ahe komentu si kecholo pura. Jangdik latum bang. Oh, halaso aphan chot lake. Hala kali latum itum methang a-culture, itum methang identity vir-et chot. Hala poisa le lo de. La helo. Hatum akamatha ke. Lapen hala itum aphan aje thok ar thok da ekdom printing, printing nangpu atum abang, latum abang, halatum abang, ajar pota kali. Non hala kepe-i dolang mati. Pine pine aso asa chairman an ke ne ta longdunte pu aphan halatum abang ke. To non Bapuram Terang aphansi neli 30 second apor piponpo la LAMPS aputhak di. LAMPS aputhak non atumi aning sam karjulong ateng ke latum aphan ke 30 lakhs pen anta kenamji aphan kabor-ilo. Lasi laso along itum amonit atum koposonsi kedun nangji ma, kethirthip pen laso aputhak nangli comment pitha. La nelitum, ilitum APHLC atum ke ahok lo, non lapu alanglitum thanlo lake. Haladak masi ilitum kehai candidate atum masi pudaklo. Ako laso ota dur abang ilitum BJP along kachiri ni abang ke kadokave solangdo Karbi arat ta kachini nangji lahelo. APHLC aphan kekroi atum anta athema kehai atum ilitum nangchethandun daklo. Laso abox ke netum thada ponpo, pidokok alang pusi kipu. Ama latum ke, ilitum candidate atum abang ke latum ta angthin chepathepik ma pi ponlongledet. Amate ponlongle pulotangte pini hisap si ningve sani dak pido lang pusi kipu dam. Ama la ilitum candidate atum abang kroikre thip amat, loge loge pahinsap thip amat, lasi kehai. Ahok pen abang ke jongsi la kroidundet amat, nani paponlongdet lapen ajo dak pasangkok te ilitum pirem labi latum. Lasi hala MAC ta lasonsi keklem klemlo. La non alanglitum Nilip a constituency along ta box isi kangpu kedo langle. Ahom aham avepin. Lason latum lahai akeklem abang kedo, lasi la abang ke ilitum along tin ta LAMPS along kali, ward along anta lake ilitum cherok tok chere pik ni lake pusi neli. Ilitum APHLC arat atum anta pulo pen ilitum APHLC atum lok ke chiyor ya lake. Netum ke jong he koro le pita kroikre lake. To non kero pilo Terang Saho non padusi do salang, Rajesh Tisso, Vice President pensi isi a-comment. Nangli Tarabasa LAMPS election along bang kep korte lapen ingjir atum kehai atum do. Latum aphan BJP atum non lakh thomkep pen kenamji kabor-i, lasi la haladak kehai atum aphan nangli kopi a-message lo kipi kangtung? Laso aputhak abang ke BJP pen kedamtang election, kaprek kaprek a-political party dolo, kedamtang council election chedamlo. Oi pi sita laso angbong pen jasemet kangtang kring kachesong ke kachedam abang ke APHLC pen ke pen BJP. Si BJP do ke kedamtang ke ke-ong nai la long throk kong si hai choji. Bang chethan lu kona long throk long throksi vet po. Ke-ong nai lu long throksi. Lasi la an abang ke APHLC Congress atum long ni bang nanglong bon pusi, nanglongdun pusi jak tum chethan jo. Lasi la kado ke-ongdung kehai abang ke APHLC hailo. Lasi kedamtang kerem nangparem alangtum chephai bor-i-et pu abang ke lake kadokave rat mo thekpong lo ke. Kopima pulote election campaign ahut kejutsi aningve. BJP atum ke campaign damde atum ke. Campaign damde ke BJP atum. Monit atum chinidun bang de si. Halatum ke poisa keron a-committee si kesemar. Lasi semar jo. Lama si poisa pidun o pidun o a-committee atum aphan poisa pidun o. Adon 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 adon. Anuttin aphan poisa pilo, adon tin aphan poisa pilo. Kejutsi aningve lo lahelo. Lapen voting arni abang ke, voting day arni abang ke lasonlo. Halaso ta proxy vote kepejokji aphan anuttin aphansi poisa keron. Lapusi alangtum kedamtang kechepai cho. Lasi non kedamtang nini tong aphrang Tarabasa LAMPS, Phuloni constituency arlo along labangso election ke BJP tong elong rahi lake hokpet ke. Elong rahi he. APHLC hai he. Lasi non alangtum aphan kenamji pu abang ke lake ha MAC election ahut pensi lake rat aphan kenam mati. Latum ke kenam pen loksi kachepahai si rat along kachepaklang. Kalang, kalang. BJP atum ingtangpik. Do lapuson alangtum rat along kachepaklang atum. Lasi kenam pen kaprek kathang ta thekthelo. Lasi rat atum ta kachini abang ke BJP atum nangkenam pen lok abang ke itum Karbi akhei lapen Inglongso akhei abang ke chingthurthelo, lapen kerengji atovar ke lake kali. To, kero pilo apor dolo pusi, pedengve neli labangso a-talk show pijuji aphrang, neli pen kachiningri dun kangtung ke lahenlo. Penap jasemet Vothatlangso LA along APHLC a-program doji, rally ta doji, a-procession ta doji apotsi haladak nanglitum apor kedo atum lapen methang methang khoros pen jongsi nanglitum ninghang, khei kerengji aphan, longri longpat kerengji aphan jongsi nanglitum ninghang pulo tangte, penap Vothatlangso LA pen APHLC amei hadak biponji, lasi ning kehang atum, ka-interest atum, nanglitum dun-ik ta melo, chepate dun ta melo, lasi nanglitum aphan chiningri apot. Adim ta than sini. Sini ke itulah. Adim chorju bang tu. Pat atumi, ala BJP atum reply do, itum aphan nang reply do, latum press meet kedun. Avijit Kro. Non kedamtang MAC kehai. Oh, hadak bang neta. Alang kaningje lason 24 plus. Oh. Atumsi kachesong. APHLC atum le kachesong kali. Separate voter list council along semar nangji. Paragraph 2, sub paragraph 7, Sixth Schedule to the Constitution of India ateng pen. Lake 24 plus atumsi kachesong pu. 24 plus along komatlo kedo ke, nangli nangtheklong dem haso. Komatlo 24 plus a meeting, amei lapu-an lapu-an kethe, tangka poisa kiri. Komat atumlo dak, monit kapangrum komat atumlo. Nangli nangtheklongledet ma. Labang neliphan reply nangchipi nangji. Athema ladak karjap thip, 24 plus along karjap thip, komatlo nangli nangchipidet ma, theklongledet ma. Lasi 24 plus atum si keklem pu non ke 24 plus pen halaso ta nelitum dobom pusi Guwahati High Court along case kipi. Nelitum dobom pusi Guwahati High Court pen case kehai kopi ta nelitum dobom pusi labangso kopi ta kedeng na. Neli along labangso do Guwahati High Court advocate pen labangso court order kehai, court a case kehai labangso kopi kedeng dam a record dolang non ta. Nangli nangtheklongledet ma. Nangli lahai chini pame kasi lahai alam rat along ningje nangji. Oh, laso alam nangli ningje la. Alangli aphan isi a question arjulang. Ilitum amuso Sumila Ronghangpi hala keche atum pat silot pen alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh isi kerap atangka ta alangli chodet labangke alangli ning chibitha labangke. Lakh isi atangka. Heno piklo. Laso apap ke nangli along ke nangbonelo. Nangli ajat le manoi, lake mo nangli ta kesung ahut ke nangli ta sungvek ke lake nangli hirjuno. Lasi nangli ta la-an komane Tuliram Ronghang osaman det puton nangli dangkup chemari ri labangke. Tuliram Ronghang akehai a-osa chemandet si nangli pini MAC chepahai bo nangli ta kehai binong kali lake rat si mo nangliphan nangsangsai. Nangli lam kaningje abang inut young leaders pusi rat nanghoklo seta nangli young leader ta nangli de avedetlo. Nangli ahut isi ke voter list ingthan nangji pu nangli ta hangsar lang abanglo. Pi apot pi nangli si avedet ke ante. Ha? Nangli hala Kopili along APHLC kedamtang MP election nangli halabangso lam kaningje nangli dolo ma, nangli ning do ma ave halaso. Halabangso ke hangsar lang. Pi apotlo nangli chetengdet ma. Nangli ta poklang na. Nangli pini Tuliram Ronghang kehai CM. Alangli osaman det puton nangli la-an alam kaningje lake nangliphan ke mesen pu asongja nangliphan ahok he. Nangli dom doi ma nangli pini. Je keche aso aphan voter list ingthan-et nangji pu nangli dom doi ma ningje that to. APHLC atum adom dolang. Lapen APHLC atum ke hemprek longle tik netum sangse pu netum ningje hai. Nangtum ningje hai ma dom do ma nangtum ningje that to. Dom do ma nanglitum. Patumi halabangso press meet kangni keningje atum. Je keche aso aphan longle pilongle pu nanglitum ningje hai ma. Keche aso aphan dak sakuri pilongle pu nanglitum ningje hai ma nangli dom do ma. Lapen hadak inut dolang. Ihur isi ke Karbi Lo Charli Asong along keklem asongja po aphan neli arju ingtunglang. Nangli se kilir kilir do-et. Nangli halabangso kaningje alam pini chitingnedetlo ma je APHLC asongja atum aphan nangli kesorsar dun. Nangli pok aphan lo bola ke ante. Nangli khei aphan nong keningjelo ma ante. Non lake. Oh. CM hasi pini man pinai puno la methang irong lo. Non lake si alam. Ini neli adi. Alang UDSF na non kajulo. Oh. Alang Arab, Sarupathar Arab, mane bidiang kok lo. Jangreng lo non hadak ke Arab. Ali. Non si non ladak. CM, CM tu ya, pu ma, non ba la methang ithro. Oh, alam si pulo ti. Personally adi. Minsuki abang. Mane adi. Personally thang kelang set ave. Ave ti. Sa ke Kramsa pen asima dong phar mane adi. La ase kilo do, la sola ba, la sola ba. Jule. Sa ke Kramsa. BJP along kedo pen ke. Ate mana ilitum BJP ke so sa ke Kramsa ta. Ase tho artho pring, lap pring lap ilitum social media ta langprong langprong lo. Dak her, dak her. Anke pini ako bondun thu her lapu yo. Anke hala ako sima dong phar laso dak phar lo. Kalang lo. Lasi la. Arab aphan si uti kan, bubuk nelitum la so sa ba nelitum lake kelang ta chithi ekdom ning oja pen lang. Non hala. Hala, kopine alanglitum ke bondun her mate la. Alanglitum her hadi. Hala ke pine mo pen pulo mati. La non itum aphan kesorsar ke di. Mane pine pine chairman aso sar apa pek na apa. Hemprek alam mane ningje jelo ti. Hemprek ningje hai helo tu ni. Kesorsar ke mane kachebai. Kachebai. Latum asi hani besi ke tot prong lo kan. Mane ilitum nithom aphrang itum talk show along ningjelo. Je Horen Sing Bey pen MLA Dorsing Ronghang ke athika cho-endet pulo mati di. Non halaso athika talk show arjulong lok pen abang ke. Atum si ako contract tu kan latum. Sorsa contract. Lasi isi alam ako ningje nai la hadak. Kini itum keningje nai rat aphan isi itum kapachini nai abang kenangsot lo. Lasi komatsi ahok alam kaningje ma ke rat si kingsai pu lake. Non langbom nang. Langbom he. Rat atum ta. Je ihur isi ke khei anokbe, khei asongja pusi alangtum kechipu pulo he. Hang sar la ekdom slogan hangset hangset. Akeng damset damset. Pini lahai atum konat lo kekat ke ante? Lake. Ha? Konat lo kekat ke nanglitum? Konat along lo nangtum non kedo? Je Hemprek vanji pu asong along tong kedo ma? Khei pareng nangji pu asong alongsi nangtum kedo lo to, nangtum ningje tha to. Nangtum BJP along kedo. Hala dak akemang kopilo nangtum chinilo ma? Labangso alam nangtum hanar jurat aphan lam class iti hai ma nangtum, nangdom doi ma nangtum? Lasi nanglitum ape hala BJP atum along is kaningje dodo he. Alangtum lang pulo LLB kepass do. Komane NET kepass do. Komane doctorate kelong abang do. Seta doctorate long ta Karbi akhei aphan le ali kedo kali atum ke. Karbi akhei aphan le keklem kali. Keklem ke keche aphan paplang nang. Keche aphan mesen avarsai pinang aphansi keklem. Lasi lahai pen ke nangtum nangcheparo kari dak Karbi Anglong ke. Lasi, lapen isi adalah alam dolang, ilitum asar J.I. Kathar pu je, alangliphan go back puta punangji, alangliphan ilitum slogan kopine tame klem nangji pusi, hala dak agunda atum tumi kaningje do. Lake te, komat lo kechokche ke te. Nangtum komat alangtum aphan nangtoi ke. Laso alam itum isi lam lam neli tum tum tu kadi. Oh, pui. Hala dak hadi. Lake te puver te ilitum APHLC leader aphan nangtum Karbi Anglong aphan kopisi keklem lo pu. Nanglitum anta haihe ako ke ajat ta klem thek lo velo. Nanglitum ta klem bai son ba haihe ako. Nangli dolong kim tan ma. Nangli lasi Karbi aphan pini klem ma. Non, ma klem kilo. Non, a question, haihe bisning je. A question karjusi chokche lake. J.I. Kathar aphan ke go back pule hedi. Mane hala keche aso atum aphan ke. Vang tiu. Welcome. Welcome. Mane isi ladak kechini damnei abang ke ruling along mat ma kedo, power along mat ma kedo, halatumsi kopisi keklem nangji ma halatumsi arjunei. Opposition ma pisi nang-arjurong lo. Tar mane, anopak abe otan ta, ok otan ta chuphi thekthe pu atum lo lake. A power si chinine opposition ma si nangpu. Kopisi klem nangji ma klem nangne ma ka ruling atumsi chingvai nangpo mati hadak. Opposition ma si kopisi keklem. J.I. Kathar kopilo keklempo. Elected ma la. Nang ahut si ke DC, commissioner ma lo. Nang methang duty si klemlo. Non nanglitum tot prong atum council along he. Voter list along si chongthan plak up e pon di nangkangnekpo Karbi Anglong arat atum ke. Ahok alam lo kali. Ningkan thomkep lo kepleng. Tuliram, CM Tuliram Ronghang nangji chu du la sa, meeting un he. La Victory Day meeting un he. Mane, hala Dimasa aron ahut, lapen ke J.I. Kathar. Kuki aron ahut, J.I. Kathar, ma APHLC atum pilo kerap dut pu. Halaso ke BJP atum konat lo ante. Ha? Ha? BJP atum konat lo ante ke. Tangka BJP hisabe. Atum si kai isi bak pidun ma, sang imu bak pidun ma. Pine ilin bak pidun ma, ave mati. Ave. Amethang la Congress mati. Congress laso ke. La hello, lasi hala. Inut akorte kipu do he, hala Teron sangho pu, kipu pu do Shaktiman, hala Gangadhar lo, Gangadhar lo Shaktiman lo. Latum si di chelar voi lo, latum si corruption na klem lo, latum ansi ke inut ta klem lo. Lasi Karbi Anglong arat ke non ke amek keprang tanglo. Rong keduk det arat atum non amek prang lo, ahok komatsi keklem ma. Itum ahok lake nang, than bom ni. Nang saidun bom lo, mo nanglitum si atovar avedeji. Kachobai lo ke, nang pa lo ke nampo. Nang ahok alam jongsi monit atum non chinidet pute, monit aning mane hedi. 10 crore kali nang property ko-an ma chejor lap le nam ita kroikre monit atum ke. APHLC atum ke. Lahelo nangtum ning chibitha. To pining vi apor dolo pusi, jasemet neli ke pijoji aphrang kethan nangtum ke lahelo itum, jongsi, non kedamtang LAMPS election dolang, dolo lapen along along ta dolang pusi, ilitum lapen non ward commissioner, ward election ta dolang, town committee election dolang pusi neli kachiningri abang lahelo, itum kachejor abang ke chejor nangnelo, jongsi itum haidet pen kachejor pulo tangte lake, tangka aphan jongsi itum kachejor pulo tangte lake itum akarjong la kachejor asonlo. Lasi labang ke itum chejorji nai, lake itum Karbi aphan, netum un-an arjap klukji, nanglitum ta nang support dunnon, lapen anso sesi, netum akenangji ason an tame netum ahokpet pen chesongpo, arjap pipo nanglitum aphan. Lasi pining vi talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India, ingdeng 268 kechok along, bangphli panelist atum, akehai Sir Rajen Timung, Kursing Timung, Rajesh Tisso, lapen Bapuram Terang, nanglitum bangphli aphan tame talk show along kevang pen, chihut chiput pen, puthot nanglitum aning arlo kamatha alam, rat aphan nanglitum kachethan kachimum pen, apor nangchipidun pon nanglitum aphan, bangphli aphan tame kiro pipar piklo, lapen pining vi nangkelangdun akorte, lapen ingjir atum an aphan tame kachiningri ke lahenlo, nanglitum share ik tha, labangso talk show ke share pen ajok pen nang anon rat atum, kachini dopiklo, lapen talk show tame biji ma bibe ma pu-an si mo non rat atum, aning kehang pen nangkachorji atum ta dolo. Lasi nelitum ke laso platform pen ke nelitum than-ik bompo, ason ason akenangsot ahut pen ke politics alam, ahut pen ke constitution alam, ahut pen ke economics alam ta nelitum than ponji, current affair kopisi kacheplang bom ma. Lasi ason ason itum dak pen bidi chepachoi longpo. Penang ave abang ke nelitum lapu-an si kangtonlo, kadokave nangkelang akorte lapen ingjir atum aphan tame ajo keme lapu-an si nelitum kangtonlo. Kardom.